Maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Kumprimenta nafatin ita-boot sira husi Tasi Tolu Dili. Hanesan reportajen sira ne'ebé ohin ami hato'o ona katak ohin Komísiu Nasionál Partidu Libertasaun Populár, partidu ida ne'ebé atualmente lidera husi Jenerál Taur Matan Ruak, atuál Primeiru-Ministru. I Komísiu Nasionál termina iha tuku 4. Oras ne'e daudaun ita haree iha ita-nia oin, militante, simpatizante sira komesa fila fali ba ida-idak nia hela-fatin. Hanesan ita haree, militante ho simpatizante sira komesa husik fatin komísiu ninian iha Tasi Tolu, hodi fila ba ida-idak nia uma. Hanesan ohin avizu husi ita-nia prezidente Partidu Libertasaun Populár, Señór Taur Matan Ruak, iha palku leten katak loraik ne'e sei iha pawai. Tanba ne'e maka lideransa PLP ne'e termina diskursu, katak sei fila ho militante sira hodi pawai iha sidade Dili laran. Antes termina, prezidente PLP ne'e mós aviza atensaun ba militante sira atu labele kontra regra tránzitu ninian. Hanesan ohin nia rasik mensiona katak iha loron hirak ne'e nia laran Polísia Nasionál Timor-Leste prende motorizada no transporte lubuk ne'ebé maka kontra, komete irregularidade, viola lei iha estrada públika ninian. Polísia oin ne'ebá ne'e. Para ona polísia ne'e. Pas maun ne'e tiha ona, pas maun ne'e tiha ona. Polísia hakmatek, keta dook kareta ka. Nafatin kumprimenta ita-boot sira husi kapitál Dili. Ita haree katak Polísia Nasionál Timor kontinua halo checkpoint ba transporte privadu no públiku sira ne'ebé mak pasa iha ne'e. Karle, karle, tumba, karle, tumba para sini. Karle. Ona liman, ona liman, ona liman, tama, tama. Lawan ba. Selfie la'o tan. Selfie ne'e hela. Selfie aku sira dehan tuir ba ne'ebá. Selfie tuir ne'e. Situasaun atuál iha Dili, tanba Di'ak, maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha liur. Haree katak loron hirak ne'e, atividade nasionál la'o, la sees husi servisu ita-nia Polísia Nasionál Timor-Leste nian. Iha ona ha'u-nia sorin, Komandante Munisípiu Dili, Señora Natercia. Loron di'ak, Señora Natercia. Bele ko'alia hela ba haree-na'in Timor Post iha rai-laran no mós iha liur. Oinsá prestasaun servisu PNTL? PNTL Komandu Munisípiu Dili, no mós Komandu Jerál ninia apoiu, Komandu Espesiál ninia apoiu, membru sira hala'o sira-nia servisu. Ohin ita-boot sira bele akompaña, bele asiste durante ne'e, la iha insidente boot, mós asidente boot perigozu. Signifika katak ita hala'o servisu, no mós ita-nia komunidade sira, liuliu partidus konkorrente sira ninia militantes, simpatizantes no apoiantes sira iha ona konsiénsia ida ne'ebé bele mai halo sira-nia atividade, maibé sira kumpre regra, lei, maioria ita bele haree. Durante loron hirak ne'e ha'u husu partidu KHUNTO nian mai, polísia hasoru difikuldade ruma ka lae atua públiku? Komportamentu públiku. Ha'u-nia hanoin kona-ba difikuldade ne'e servisu própriu polísia ninian. Polísia ninian, polísia sempre hasoru kualkér situasaun. Maibé iha períodu ida-ne'e kompara ho períodu sira liu tiha ona ba iha pasadu, iha períodu ida-ne'e di'ak liu. Oke, ita hatene katak ohin Partidu Libertasaun halo nia atividade dala ikus. Aban sei iha tan partidu boot, oinsá preparasaun PNTL nian ba loron aban? Komandu Polísia sei mobiliza rekursus tomak, inklui apoiu husi Komandu Jerál, ne'ebé hatún ita-nia rekursus balu husi munisípiu sira, i mós Komandu Espesiál sei ezekuta tarefas hanesan, sei fó apoiu másimu ba iha atividade aban ninian, tanba aban iha komísiu rua, husi partidus konkorrentes rua, ne'ebé hala'o ida maka iha konsentra iha Tasi Tolu husi partidus konkorrente CNRT, no husi Fretilin sei hala'o iha postu administrativu sira hotu iha munisípiu Dili, i além de ne'e mós iha partidu ki'ik sira seluk, ne'ebé aban iha partidu sia mak sei hala'o sira-nia atividade. kampaña. Iha mensajen rua, mensajen primeiru, komandante atu halo mensajen ba efetivu polísia sira iha durante atu loron eleisaun. Mensajen ida nu'udar sidadaun, iha loron 21 de maio. Ha'u-nia hanoin lei iha ne'ebá ne'e klaru, oinsá devér ka responsabilidade hanesan autoridade polísia hodi hala'o ninia servisu ka misaun, no mós direitu sívika ba ema ida-idak hanesan sidadaun. Ne'ebé polísia sira hatene ida-ne'e, sira hatene distinge sira-nia an, primeiru. I segundu, mensajen ha'u hanoin fó liuliu ba ita-nia sidadaun sira, ita-nia komunidade, liuliu ita-nia joven sira, para atu kontinua kontribui ba pás, estabilidade, seguransa, para nune'e iha festa demokrasia ida-ne'e bele ema hotu bele sente, hola parte iha laran sein ameasa, sai husi sira-nia hela fatin ba fatin votasaun, depois hili hotu, fila fali ba sira-nia fatin ho seguru. Kontribuisaun ida-ne'e mós folin boot no valór boot ba ita-nia ema, liuliu vulneravel sira, feto no labarik sira-nia seguransa. Tanba baibain ita hotu haree no asiste, iha tempu sira liubá bainhira mosu konflitu, ida ne'ebé sai risku iha situasaun ne'e maka ita-nia ema vulneravel sira ne'ebé la iha forsa. Tanba ne'e ha'u husu hanesan juventude nasaun ninian, nasaun Timor nian, joven sira ne'ebé forsa, uza forsa ida-ne'e didi'ak ba dezenvolvimentu ida ne'ebé di'ak, para nune'e bele prepara an, aban-bainrua bele sai ema ida ne'ebé prontu hodi kontribui ba nasaun Timor. Ita-boot nia esperansa ba eleisaun tinan ida-ne'e? Ha'u-nia esperansa ba eleisaun tinan ida-ne'e bele lori buat ne'ebé di'ak tuir povu ninia hakarak. Oke, di'ak, maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, hanesan ita rona tiha ona entrevista badak ho ita-nia komandante munisípiu Dili ninian. I komandante ekspresa sentimentu katak espera buat hotu-hotu bele di'ak durante eleisaun. I kontinua akompaña nafatin atividade ne'ebé mak Timor Post transmite tuir. Ha'u be imok-imok sela ita. Ha'u ba halo be dezeñu foto sela. Obrigadu barak. Entaun kontinua de'it ona, kontinua. Kontinua. Musik masuk tuur iha oin de'it para syuting oin, tuur bá, Masuk tuur oin, masuk tuur oin. Hah?